sembuhkan batuk dengan ramuan tebu hitam. Selama ini kita beranggapan bahwa batuk merupakan penyakit, benar bukan? Namun faktanya, tidaklah demikian karena batuk merupakan bentuk mekanisme pertahanan tubuh di saluran pernapasan, dan sering disebut-sebut sebagai gejala suatu penyakit, atau sebagai reaksi tubuh kita terhadap iritasi di tenggorokan oleh lendir, debu, makanan, asap dan sebagainya. Batuk terjadi karena adanya stimulasi dengan zat-zat tertentu. Sebut saja karena adanya debu di reseptor batuk hidung, saluran napas bahkan telinga. Selanjutnya reseptor akan mengalirkannya melalui saraf ke pusat batuk yang terpusat di otak. Dan kemudian sinyal akan dikirimkan kepada otot-otot tubuh untuk mengeluarkan benda asing. Sehingga terjadilah yang namanya batuk. Batuk dibedakan menjadi dua jenis, yakni batuk akut dan batuk kronis. Keduanya dibedakan berdasarkan waktu dan lamanya batuk. Batuk akut berlangsung kurang dari 2 minggu, 14 hari, dalam satu episode. Sedangkan batuk kronis merupakan lanjutan dari batuk akut, yaitu berlangsung lebih dari 2 minggu, 14 hari. Atau bisa juga terjadi dalam 3 episode selang 3 bulan berturut-turut. Maka kondisi demikian dapat disebut sebagai batuk kronis, atau batuk kronis berulang. Beberapa kondisi di bawah ini sering menjadi penyebab dan pemicu batuk, di antaranya. Secara umum batuk disebabkan atau pertanda sedang terjadi infeksi pada saluran pernapasan bagian atas yang merupakan gejala dari penyakit flu atau selesma, alergi, misalnya debu, asap, bulu kucing dan lain sebagainya, asma atau tuberkulosis, TB paru, tersedak akibat minum susu, terpapar asap rokok garkok dari lingkungan sekitar, masalah psikologis dan emosi yang biasa disebut batuk psikogenik.